Halo basudara samua, makang siang kali ini beta ditemani oleh paket nasi ayam rica dari Bibir Nona. Satu cup paket nasi ayam rica ini cukup lengkap. Su ada akang pung nasi, akang pung ayam rica, deng akang pung sayuran. Paket Endolita ini paling bersahabat deng katong samua pung kantong, basudara. Hanya 20.000 saja, katong pung poro su kanyang tare-tare. Bukan hanya biking kanyang, tapi akang pung rasa jua manjakan lidah. Tentunya dari suapan yang pertama sampe suapan yang terakhir, lidah tetap bagoyang. Jadi, buat basudara dong samua di Kota Ambon, wajib coba. Par yang mau coba, bisa langsung hubungi nomor WA 0852 4458 3063. Jang lupa e basudara, mau makan enak, ya di Bibir Nona.